Disi da dee nyunyu COVID-wet di gaan lanti buta. Bigin u munde 31 u mei te ku feeda 28 u yuni u di yaa di u dë nën aki. Ma bigin u feeda 28 u mei nöö Saanan dë a COVID-19 code paars. Hën de kai taa di COVID-soni ko möön hebi a Saanan köndë. Du wan COVID-weti. Disi da dee COVID-wet di hibiwan sëmbë musu hoi ën seei nëën. Sörögu taa te joo kumutu a i wosu dendu nöö bisi juu neus- en mondbedekking, hën da di neuskap. Hoi di COVID-afstand, hën de kai taa ná go zuntu a sëmbë te poi. Tan 1 meti ku hafu ku oto sëmbë. Wasi i maun ku wataa ku sopu hibiwan yuu, ee ná sö ku daan de kai ën hand sanitizer. Sö seei tu, sörögu taa já kumutu a wosu u lawlaw soni edi. Te a dë fanöudu nöö i kumutu a wosu. Du tu COVID-weti. Disi da dee weti san de ta kai, disi da san de ta kai di uitgaansverbod. Bigin u munde 31 u mei te ku feeda 28 u yuni nöö ná wan sëmbë musu go zomaar a staati. A musu dë taa wan belangrijk soni dë fii go du nöö i sa kumutu a wosu go a staati. A munde diidewooko ku feeda nöö dee daka dë da dee daka di gaan lanti buta taa i sa go bai soni u buta a wosu dendu. Ee ná sö ee i musu go a data, i musu go tei deesi, ee ná sö i musu go tei coronaspoiti, nöö dee soni dë sa puu i a wosu. Ma boiti di dë nöö i musu tan a wosu. A di pisi mindi aki nöö bedrijf di de ta kai essentiële diensten, hën de kai taa bedrijf di gaan lanti da piimisi u jabi, nöö de nöö sa jabi. Dee controleposten sëmbë o sai dë u ta luku sëmbë heti a dee controleposten. Kumutu a Paramaribo hën da a foto go a i së u zuiden, a i së u matu köndë, nöö hii dee controleposten di bi dë de nango dou heti. Ma sö seei tu gaan lanti o buta sëmbë naandë, ee i kë du coronatest a dee controlepost dë nöö i sa du ën tu. Opalani u buwa go a matu köndë, di dë kan. Ma nöö lai nöö de sa tja ku deesi ku sëmbë dë a piimisi u lanti u sa subi a opalani go a matu köndë. Ma ee i kë go a matu köndë taa i nango koili ku opalani, di dë ná o sa kan. Hii dee grens tapa. Hën de kai taa sëmbë ná sa kumutu a Saanan go a oto köndë, ee ná sö kumutu a oto köndë ko a Saanan, ee lanti ná da i piimisi u di dë. Du dii COVID-weti. Möön leki feifi sëmbë ná sa dë a wan kamia a makandi. Te ku feifi sëmbë nöö sa ko a makandi a kamia. Boiti dee gaan kuutu wosu u lanti sö kuma Nationale Assemblee, Staatsraad, ku dee minister, ku dee oto gaangaan lanti kantoo teka a lanti da paamisi taa sëmbë sa ko a makandi. Sö seei tu, dee sëmbë dee ta wooko a data wosu, dee sɔstu ku dee data ku oto peipei sëmbë di gaan lanti da pasi u sa dë a diwan kamia de sa wooko, nöö möön leki feifi sëmbë sa sai dë. A dë sö taa di soni di u tja ko a fesi dë u di feifi sëmbë, ee a dë taa sëmbë di ta dë a diwan wosu dendu nöö u sa dë möön leki feifi sëmbë a diwan kamia. Ee a wagi dendu u dë seei, ma un sa lei gaan lanti taa u ta dë a diwan wosu dendu, nöö gaan lanti ná o tapa u. A di mindi aki nöö fesa ná sa hoi. Ná wan sëmbë gaan lanti ta da pasi u hoi fesa. Winsi a juu wosu seei ja abi wan fesa, já mag fu hoi ën. Sö seei tu, ee sëmbë fii lasi libi ja a dëdëë osu, nöö 10 sëmbë nöö sa dë a dëdëë osu. Ee di daka u bei seei, 10 sëmbë nöö sa go a bei. Dee bedrijf, dee wooko kamia, dee ta seeka soni u bei sëmbë, de musu piki gaan lanti te de o seeka dee lɔpei soni aki. Dee kamia teka i musu go u go begi, dee kamia dë tapa. Hii dee keiki wosu tapa. Sö seei tu a wosu seei keiki ná sa hoi. Sport tapa a di pisi mindi aki, sëmbë ná sa du sport, sëmbë ná sa du sport a di pisi mindi aki. Openbaar vervoer tapa, hën de kai taa bus ná ta rei. Sö seei tu dee boto dee ta tja sëmbë go a kamia seei ná mag rei. Sösö dee takisi di buta dee nëën a gaan lanti taa de sa tja sëmbë di lanti da pasi u go a wooko, de nöö sa dë a sitaati taa de ta tja sëmbë. Söseei tu gaan lanti ta piki taa dee sëmbë dee ta du mantelzorg, eja pampia di i sa lei gaan lanti taa di wooko dë i ta du, nöö i sa dë a sitaati u go du ju wooko. Bigin u 23 daka u januari u di jaa di u dë nëën aki, te ku feeda 28 daka u juni, nöö a dë sö taa ja musu taampu a sitaati bandja u bebe daan. Söseei tu ja musu taampu a wënkë dɔɔ buka, eena sö a supermarkt dɔɔ buka u bebe daan. Eikë bebe daan be bëën a i pisi. Duu 4, COVID-wet. Hii dee lantikantoo tapa. Lantikantoo ná ta jabi a di pisi minde aki. Dee lantiman musu dë a wosu, nöö de sa du dee wooko a wosu. Ee de kë hui kuutu ku de seei, nöö be de du ën a internet eena sö a telefon. Dee kantoo teka lantiman sa go u go du dee wooko eive, nöö san de ta kai assemblee ku dee oto peipei kamia dë. Duu 5, COVID-wet. San woo taki aki nöunöu, nöö a dë da dee bedrijf dee sa jabi. Wan u dee bedrijf di sa jabi a di pisi minde aki, nöö dee restaurant, dee kamia di ta boi njanjan u sei. Ja sa waka go a dee restaurant u go bai njanjan. Ma bigin u 8 juu mamate te ku 11 juu a neti, nöö de sa tja di njanjan ko lever da i a i pisi ee i telefon nöö i bestel. Dee supermarkt, slagerij, hën da dee kamia di ta sei gwamba, dee kamia dee ta sei deesi, dee kamia teka de ta kiija meti, dee kamia di ta sei fisi, dee landbouwshop, dee bouwmaterialen wënkë, dee pompstations, hën da dee kamia teka i sa go u go lai oli, ku oto peipei kamia eti teka i musu bai njanjan soni, dee kamia dë sa jabi munde, diidewooko ku feeda, bigin u 8 juu mamate te ku 4 juu sapate. Bigin u 12 juu sapate te ku 8 juu a neti, nöö dee kamia aki sa lever soni da i a i pisi. A dë sö taa sëmbë di pasa 18 jaa nöö sa go a wënkë eena sö a wan bedrijf taa a nango bai soni. Wan sëmbë nöö u wan wosu dendu sa kumutu a wosu taa a nango bai soni u tja ko a wosu. A wan wënkë dendu eena sö wan bedrijf, nöö 10 sëmbë nöö sa dë a dendu dë u bai soni, boiti dee wookoman di ta wooko a di lö kamia dë. Gaan lanti ta begi dee sëmbë u dee bedrijf taa be de hoi dee coronaweti. A dë fanöudu u de luku taa dee coronaweti ta hoi bunbun fasi a dee wënkë u de. Ee ja du di dë, nöö gaan lanti sa tapa di bedrijf fii. Dee sëmbë dee ta sei gruntu ku fuuta, nöö de abi di okasi u sei dee soni u de. Ja musu go sei a wojo dɔɔ buka, bika wojo tapa. Ma ee a i dɔɔ buka ja abi wan kamia fii, nöö i sa buta gruntu fii ku fuuta u sei. Eena sö a bandja pasi ee ja wan stand fii, nöö i sa buta ën u sei ju gruntu ku i fuuta. De musu sörögu taa ee de dë bandja ku bandja, nöö dee stand musu dë 5 meti u makandi. De sa jabi a munde, diidewooko ku feeda, bigin u 8 juu mamate te ku 4 juu sapate. Dee banku, dee verzekeringsmaatschappijen, ku kamia teka i sa go u go booko möni, dee kamia dë seei sa jabi a munde, diidewooko ku feeda. Ma nöö bigin u 8 juu mamate te ku 2 juu sapate. Gaan lanti ta begi taa be i du soni möön furu a internet. Ee di dë ná sa, ee i musu go nöömö, nöö go a dee dakanaan dë a banku. Dee servicestations sa jabi munde, diidewooko ku feeda, bigin u 8 juu mamate te ku 8 juu a neti. Ma sösö oli, diesel ku oto peipei soni di sa sei a wan servicestation, hën nöö de musu sei. Dee kamia di ta luku pikinmii, dee kinderopvang ku crèches, de sa jabi da dee sëmbë di nöömö musu go a wooko. Dee data wosu, poli, kamia di ta sei deesi ɛn ta lever deesi, dee kamia dë sa jabi ibi wan daka, munde te go miti sonde, fanafu 8 juu mamate te ku 4 juu sapate. Ee na sö da spoedgevallen. Ma a musu dë taa dee kamian aki lanti sabi de. Dee kamian te kaa i musu go u go seeka tanda, de kai ën tandarts, ku kamian u go maaka wojo, ee na sö bai bee, opticien. Dee kamian aki sösö da spoedgevallen nöö de sa jabi. A musu dë nöömö taa i abi de fanoudu. Ën tu a musu dë taa kamian di lanti sabi. Dee gaangi di bedrijf a Saana, dee gowtu bedrijf ku dee bedrijf u oto köndë, dee dë a Saana, ma lanti si taa de musu jabi di a sa tapa, bika ee de tapa nöö di ekonomi u Saana sa booko, nöö dee kamian dë sa jabi. Ma dee wookoman u de musu abi pampia u sa dë a sitaati. Dee kantoo u kuutu bakaa, notaris ku dee oto peipei kamian naan dë, te kaa i sa go seeka wan soni fii, de ta kai ën juridische kantoren. Nöö lanti ta begi de taa bee de du di wooko u de ku telefon. Bee de á jabi da sëmbë. Ee a dë nöömö taa wan sëmbë musu ko a de u di a dë taa di sëmbë dë fuka bunbuu, nöö bee de du di dë. Dee sëmbë dee musu kumutu a wosu u go a dee bedrijf di mag fu jabi, de musu abi pampia u lei gaan lanti taa a dee bedrijf dë de nango. Söseei tu dee bedrijf di sa jabi, gaan lanti ta begi dee basi taa de musu buta wan sëmbë a di wooko kamian ta luku taa di coronawet ta hoi bunbuu fasi a di wooko pe. Duu sikisi, covid-wet. Dee grens u Saana tapa. Ën de kai taa hibi wan sëmbë a di pisi mindii aki di kë kumutu a Saana u go a u oto köndë, ee na sö i kë kumutu a oto köndë u ko a Saana, nöö gaan lanti o luku di köndë te kaa i kë go finifini unfa corona soni dë ala. Söseei tu de o luku di köndë te kaa i kumutu, de o luku ën finifini unfa corona soni dë ala, ufö de sa da i pasi fii i musu sa ko a Saana. Brasilie köndë, nöö a dë sö taa sëmbë sa kumutu a Saana go, ma sëmbë ná sa ko a Saana. Dosu sa go a Brasilie, söseei tu dosu sa ko a Saana. A disi a u Cuba, nöö sëmbë sa kumutu a Saana go a Cuba, ma sëmbë ná sa ko. Söseei tu paketi dosu sa go a Cuba, ma söseei tu paketi sa kumutu a Cuba ko a Saana. A disi a u Haiti, nöö a dë sö taa opalani ná o buwa go a Haiti. Sëmbë ná sa kumutu a Saana go a Haiti, sëmbë ná sa kumutu a Haiti ko a Saana. A disi a u Guyana ku Faansi köndë, nöö gaan lanti buta taa a diide wooko, nöö sëmbë sa kumutu a Saana ee lanti da i pasi u go a dee tu köndë aki. Söseei tu ee lai musu go a dee köndë ala, nöö a diide wooko di dë musu pasa. Sëmbë di kë kumutu a Saana u go a wan oto köndë, nöö dee soni aki i musu abi. I musu tei di corona spoiti. Söseei tu i musu abi wan corona test di ná musu gaandi möön leki 72 juu longi ufö di juu di i o buwa kumutu a Saana. Dee soni aki, sëmbë di kë ko a Saana, nöö dee seei soni aki de musu abi. Sëmbë di ná tei di corona spoiti eti, ee na sö i á kaba tei di corona spoiti, ma i kë ko a Saana, ee na sö i kë kumutu a Saana, nöö i musu abi wan corona test di ná musu gaandi möön leki 72 juu longi ufö di opalani fii buwa. Sëmbë di kë kumutu a Saana a di pisi mindii aki, ma i abi wan oto köndë nationaliteit, ee na sö i sa lei gaan lanti taa i pai a wan oto köndë, nöö i abi di okasi u kumutu a Saana a di pisi mindii aki. Duu aiti, covid-wet. Gaan lanti ta begi hibi wan sëmbë di dë a quarantaine, ee na sö i dë a hati osu, we bika i abi corona, nöö gaan lanti buta i a wan kamian fii i musu tan, gaan lanti ta begi i taa bee i sai dë. Ná kumutu a di kamian te kaa gaan lanti buta i bifö di juu fii dou. Tan a di kamian te kaa gaan lanti buta i.